Nerea, aguanta ahí, ¿eh? Tira de los brazos subiendo, tira de los brazos subiendo, primera la vuelta. Venga, Lucía, venga, venga, que va bien, venga, venga. Que no se te vayan, tira de los brazos arriba, tira. Mira, es que no tiene ni en la hoja del juez, ni en la hoja del juez. Vamos, vamos, venga, venga, ahí que va muy bien. Venga, venga, ahí los dos. Venga, Andrea, va, ánimo, vamos, venga. Venga, venga, por ellas, va, ánimo, va, venga. Venga, tranquila, venga. Ya está, ya está, ya está. Ves que ya va. María de Bandillera tamién pase por secretaría.